Je me suis pas rappelé, on est passé sur la même émission dans l'Ija Amin. Voilà, alors le manager, manager. pas le projet bin Mimoun ou l'ADT ou la Hajj ou la. Est-ce que tu peux manager ça? Est-ce que je peux manager ça? Oui. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Mais moi, ce que j'aime bien, c'est justement quand on se découvre les uns les autres et de penser à collaborer. C'est-à-dire, mais نشوفوا باللي هما ils ont proposé باللي à l'avenir ils vont peut-être collaborer, mais شافوش en tant que شغل adversaire. Ce qui se passe généralement dans le monde de la musique ou هاد الصوالح, là on le voit pas et c'est très bien pour les jeunes d'or. بالعامي انا شي بروفوكاتور بروفوكي الاخر كي قلت لهم كونكورونس من هذه كاع Ah, c'est bien. Moi, je trouve que c'est des jeunes qui ont la tête sur les épaules. لا نوفال جينيراسيون ثاني راهي كيما باسكو ميم كي يكون في الاستوديو زعما خاطرات نلقوا دي زارتيست ما نعرفوهمش يكونوا هما يخدموا قبلنا ولا حنا نخدموا قبلهم صادير يطلعونا المورال ونطلعوا لهم المورال ما كانش تاع انا خير منك ولا وكاع اسبري واحد وصافي بليزير يطلعوا نوفال C'est comme ça qu'on avance. راك تافونسي واحد يقعد يدير لي باطون. بليونيون فوالا بليونيون حنا رحنا قلناها في ليسون هذا بليونيون طلعوا الراب تيتو في الغرب الراب شويه ما نكذبوش على روحنا شويه ناقص شويه بارابول الجي بارابول بليده. Vous pouvez créer un collectif, gars. Collectif, t'as des rappeurs. Mais juste pour ajouter, peut-être ça pourrait changer maintenant les jeux des chiffres. C'est-à-dire La concurrence commence. Tant qu'il n'y a pas vraiment de l'argent qui se fait, je parle d'une grosse quantité d'argent. Tant qu'il n'y a pas d'argent sur la table, tout peut changer. شوف انا غادي نعطيك mon avis. غادي نعطيك mon avis. C'est vrai que l'argent divise. كاين منها هذه surtout في هذا الدومين ياك. Mais quand les gens ont la tête sur les épaules et qu'ils ont des objectifs communs à atteindre. غادي نعطيك exemple. نعطيك exemple par exemple تاع les restos du cœur en France. OK? Les restos du cœur كرياهم كولوش, c'est un collectif d'artistes qui se rejoignent chaque année ou مش عارف pour faire des concerts un peu partout à Dawesh pour une seule cause, c'est l'humanitaire. Donc tout le monde est kiff. Hein? Mais pourtant, dans la vie professionnelle, c'est des concurrents. كل واحد خرج راهم كاع في لي ايت, كل واحد خرج الالبوم تاعه, كل واحد منا. Mais quand ils sont là في les restos du cœur, كاع الناس راهي كيف وكاع يخدموا مع بعض. Donc توما essayez au-delà des chiffres كيما قلت dire un collectif pour représenter la région d'Oran, c'est ça l'objectif en fait. لا هو اللي بغا يقولها لك ثاني سي كو في لاجيري ما كنقولش على روحنا ما كاش فينا اندستري ميوزيكال. معليش ça viendra. المغرب تونس عندهم اندستري صافي عندهم ستريمينغ عندهم دروك الوقت تاع الموسيقى دمر السيديات وبيع كيما بكري دروك كلشي راه plateforme. شوف بصح شوف, si vous créez une force, dire un collectif où la musique تاعكم elle est écoutée et vous devenez une force, obligé tout ce qui est producteur plateforme يتبعوكم. C'est vous qui allez remuer les choses. كاينه ملاحظه بغيت نقولها مي معليش نقولها باسكو جات في سياق الحديث. كذلك وسائل الاعلام لازم يفو كيجو يعني لي ميديا يفو كيجو لو رول. شحال عندنا من شان تلفزيون عندنا 50 ولا مش عارف شحال. لازم لي كليب تاعهم يفوتوا, لازم حصص كيما هكا شبانيه, لازم باش يعرفوهم هما اش قدهم عندهم يوتيوب. داكور اوكي YouTube, oui, je vais les informer de quelque chose. ديك الخطره كنت نهضر مع هواري سلماني. Oui. Voilà. Il lance un concept. جديد قال لي كاع les jeunes d'Oran qui ont des idées يجوا عندي نعاونهم pour faire quelque chose. Donc il va agrandir son studio. غادي يدير un côté où il va filmer des émissions, où il يدير des clips, يدير plein de choses. قال لي اللي يجيب لي une idée qui vaut la peine et qui tient la route, أنا نعاونه. Donc rap, شوف هو c'est dans le domaine artistique. لا هو يخدم الراي, oui c'est vrai, mais il faut dire que bon, il est musicien, il est à l'écoute, il a beaucoup de qualités quand même, Houari. Donc
il est ouvert à toute proposition intéressante. Donc, c'est pratiquement la même chose. C'est ce qu'il m'a dit dernièrement. C'est pratiquement la même chose قال لي هنايا سمير قال لي انا نامن كي نامن وحدين نسجل لهم كي ما نامنش هذيك تاع زعما يجي عنده دراهم ويدير لي اي واي واي قال لي ما نامنش فيهم. دونك فوالا خاص له راي هو دروك اللي تغلب على الراس دروك ماهمش لاهين في الثقافه دروك ولا غير راي ماشي تغلب غادي نقول لك لو راي سي لا توش culturel تاع وهران قعد لو راي جامي ديسباريت خلاص جامي يسخا باتو با حاجه واحده اخرى في لا ريجيون دور كيما الشعبي ثاني الجي شعبي راك فاهم الجي شعبي بصح راه فراب سو لو موند كومبلي راك فاهم شغل هنا في لاشيري قليل لا بصح سا شونج باسكو دروك جينيراسيون جديده راهي جايه هذه اللي نحكوا عليها هو لو تيب دانستري هو يتعاون. Je suis d'accord. قاعدوا يخدموا غير بهذاك الفوكودور pendant longtemps. Il n'y a pas eu de recherche مع oui. شوف l'être humain le comportement le comportement humain des fois ما تقدرش تفهمها. D'accord. Il n'y a pas d'explication. La consommation des fois il y a pas انا je suis marketicien. Donc des fois ما عندكش des fois ما تلقاش explication علاش يا eu هذا le comportement envers ce produit. Alors tu m'as donné la perche qui n'est mon ami Riyad Bekhadim. D'ailleurs il était à Oran, il est le chargé de communication تاع الالعاب البحر الابيض المتوسط تاع ancienne de la chaîne 3. Vous le connaissez Riyad sûrement sur les chaînes de télévision كذلك. اليوم شاسرة من البارح هاد الايامات في سترام ماركتيسيان في سترام ديريكتور كوميرسيال تاع سترام شارع عندكم مشكل؟ Non, on n'a pas de مشكل. C'est juste qu'on a fait une opération coup de poing par rapport à بلوندي ما ندير بلوندي مازال اليوم أنا عاقل اليوم. Donc on a fait une opération coup de poing. Les cadres sont sortis pour appuyer les équipes de contrôle. Donc ce qu'on a fait, on a choisi les stations phares, les firmes le plus de monde, et on a fermé si on veut. Et normalement ça se ferme avec des barrières pour accéder la station, mais on a fermé, on a commencé à demander aux gens, avant de mettre le tram, à leur demander leur titre, ou là on vérifiait s'ils avaient des titres, ou là s'ils avaient leur carte d'abonnement. C'est une opération anti-fraude. Parce que la fraude, et je vais le dire, nos contrôleurs sont souvent agressés, sont souvent maltraités. Donc on leur a apporté une aide pour essayer de voir dans quel cadre ils vivent, et aussi pour faire une opération coup de poing pour un petit peu baisser la fraude fin de la période. Alors, Shahada, cet après-midi, بالك راه يسمع باسكو حنا جورناليست نسمعوا شي يقولوا الناس القهاوي شي يقولوا هذيك معليش نورمال. سمعت يقول لها انا شونتور هذا دراب كاين من بعد كي يدخل التراموي قاعد يقول لهم انتم لي كونترولور تعرفوا غير تدوا فامي ما عنديش تيكي وما خلصش لا كمان يعني Exactement. انا البارح باغ اكزومبل واحد قال لي ما تهدرش معاه بون قاعد يهضروا مع لي كونترولور قاعد يزكي عاير جيت انايا هضرت معاه بالعقليه منه قال لي ما تهدرش معايا ترام تاع الدوله. قلت له انا الدوله ترام تاع الدوله كيفاش ترام تاع الدوله صافي دير كوا كي تطلع في ان افيون تقول لهم لافيون تاع الدوله كي تروح من الالجي tu dois payer ton billet. دونك ما تقدرش تقول لهم طياره تاع الدوله ما نخلصش. قلت له حنا الدوله راك يعني وريت له باج قلت له moi je représente le tram donc tu dois payer كيفاش tu payes pas. Et donc c'est هذه هي l'idée مش عارف je sais pas dans l'imaginaire je sais pas comment les gens raisonnent زي اقل يعني quelques années كما يقول لك ماشي لا bien sûr خطره ثاني رفيق غير نقول لك شهاده كذلك واحده اخرى توجور لا ستاسيون تاع الامير عبد القادر اللي بوكو المونتمون واحد كبير عنده فايت 60 ans قال لي كيف قال لي كي يخرج يدير تيكي واحد اخر فوالا كاين هذه ويس باس ils passent leur titre d'autres personnes زعما comme quoi يا راهم يصدقوا عليهم
زعما يديروا خير بصح هو ماشي خير هو حرام باسكو سي دو فول سي دو فول باسكو علاش انا فهمت سي سورتو لي دام كبار ولا لي فيو يديروها يمدوا لي جون يكونوا طالعين يمد له لو تيتر يقول لك مسكين ما عندهاش من يشوفها فوالا دونك انا اون فوا حكمت اون دام كبيره قلت لها الحاجه قلت لها كون فو دوني فوتر تيتر قلت لها حنا ما نولوش ندخلوا دراهم كي ما نولوش ندخلوا دراهم اون فا ما نخلصوش الناس اي اون فا لي ليسونسي قلت لها وشكون غادي نبداو مساكين بلي زوفري هما الاولى اللي غادي يتليسونسيو قالت لي لا علاش قلت لها ben ça se passe comme ça quand une entreprise coule elle va commencer à licencier donc ما كدير الشر في الناس اللي راهم خدامين cette entreprise fonctionne avec de l'argent. Tu m'as permis une deuxième fois de faire une transition, une très très belle transition. حنا نتمناو الترامواي مهران نو ليميت. حنا c'est une fierté pour nous notre tramway c'est une fierté. حنا c'est pour qui هذا لو تراموي سي بو لينا الشعب لمن هذا التراموي حافظوا عليه. نو ليميت باش نقول بلي جو دي فري لي شوز سي با موا كي لو دي سي ما ديتيران نو ليميت.